بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر аьлча, وجاوزنا бохуш долу дешо вайн гойтуш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала дехьа баьхна уьш. АллахӀ Дала дехьа ца бовлийтинехьара бовлур болуш бацара уьш шайн лаамца. ХӀан, тхуна дехьа довла лаьа аьлла дехьа бовлур бац уьш, АллахӀ Дала царна и аьтто ца бича. وقد أتبع فرعون وجنوده بني إسرائيل ولحقوا بهم. Уьш дехьа бевллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала уьш дехьа бехначул тӀаьхьа шен ницкъаца, юха ФирӀавнаш, цуьнан эскар тӀаьхьадахана царна, وكان إتباعهم لهم بغيا وظلما وعدوانا، أي أنهم كانوا باغين معتدين ظالمين. Шайн царна тӀаьхьабовлахь, царна зулам дан бевлла бу уьш, кхин хӀуманна бац уьш. يريدون إهلاكهم وقتلهم, уьш хӀаллакбан, уьш байа, ولذلك أغرقهم الله, Дала цундела уьш буха бахийтина. أي أطبق الله على فرعون وجنوده البحر. И хӀорда царна тӀехула тӀебаийтира уьш боху. أما فرعون فإنه كان تحت الماء. ХӀинца хин бухахь ву, хӀинццалц وأنهار تجري من تحته бохуш вара иза, шен бухахула лелаш ду и татоланаш бохуш. ХӀинца тӀехула даьлла-кх цунна и хи. Ша бухахь ву и хин. أما فرعون فإنه كان تحت الماء боху. وقبل أن يموت أعلن إيمانه. Ша валале, ша хӀинца ийман дилла боху цо. أي حتى إذا أدركه الغرق, хӀинца-м ша буха вахана ваьлла, ша велла ваьлла аьлла хаьттачул тӀаьхьа, قال, иза ФирӀавно бохуш ду иза, آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Иза бану Исраилаш иман диллина волуш волу и Дела воцург кхин Дела ца хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, ша тоьшалла ма до аьлла, иймане ма вогӀу ша, وأنا من المسلمين, хӀинца ша бусулбачарах ву кхунна боху цо. ومعنى أدركه الغرق أي لحقه الغرق وناله وبلغه وأحاط به. Ай, и буха вахана ваьлла, и хи тӀекхаьчна даьллачул тӀаьхьа, хӀинца бухахь нисвеллачул тӀаьхьа ду иза. أي غمره موج البحر وأحاط به الغرق، وأيقن فرعون أنه لا نجاة له من هذا الغرق. Ай, хӀинца-м велла ваьлла ша, кхин кӀелхьарвала цхьаллиг вара цхьа агӀо яц шена аьллачул тӀаьхьа ду иза. في هذه اللحظة السريعة القصيرة عرف فرعون боху цо, иза кӀезиг йолуш йолу хенан чохь хиира-кх боху цо, أنه زال عنه كل مظاهر القوة والجاه والسلطان. Шегара мел болуш болу ницкъий, шегахь долуш долу пачхьалкхаллий, шегара хӀинццалц цо йина йолуш йолу и кураллий, массо а хӀума дӀадаьллий, وها هو الآن يواجه مصيره ونهايته وحيدا عاجزا ضعيفا. ХӀинца шен чаккхене кхаьчча иза дахарехь долуш долу, ша ву иза, хӀуманна ницкъ кхочуш вац иза, гӀийла ву иза. ХӀинццалц. ولعله مر به боху. ХӀинца ша лечу хенахь хийла адамна ша цхьа хьал тӀехӀоьттича, шен дахарехь хир долу хӀума дагадогӀу, и дина ма-далара, цхьацца дохко вуьйлуш хӀумаш хуьлу. АллахӀ Дала цхьа дохко довла хӀума ма хилийтойла вайн, массо а хӀуманах даккхийдуьйш хилийтойла вай. ولعل مر به боху шаритӀ боху цунна, цуьнан бӀаьргаш дуьхьалахь, дуьхьал хӀоьттина хила тарло-кх боху цо. لما كان يتنعم ويتقلب فيه من قبل, ша хӀинццалц и ниӀматехь вехаш хилар. ولعله تذكر боху цо, цуьнан дагадеана хила тарло-кх ша аьлларг: أنا ربكم الأعلى, шу ша ву-кх шу лакхахь волуш, лакхара волуш волу Дела. يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري, ша воцург шуна кхин Дела ца вевза-кх шуна, цо аьлла долу и дешнаш дагадаьхкина хила тарло цунна боху. فأين ادعاؤه الألوهية والربوبية؟ ХӀинца стенгахь ду цуьнан ша Дела ву бахар, ша илахӀи, ша Рабб ву алар стенгахь ду цуьнан боху. وأين عبادة قومه له؟ Цуьнан къамо, къомо цуьнан деш долу Ӏибадатти. وأين قوله لقومه: يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي, аьлла цо. ХӀай сан къам, иза Мисрехь долуш долу хӀума ша дерриге шен дац, хӀара шен буххула лелаш долу хӀара хиш. أفلا تبصرون бохуша, шен къам кхайкхинера цо, Амма хӀинца и шен тахьти, шен бухахь ду бохуш долуш долу хи, и ша дерриге хӀинца го баьккхина ду цуьнан. ТӀехула ду цуьнан иза, агӀонаш тӀехь ду цуьнан иза. أين ملكه؟ Стенгахь ду хӀинца цуьнгахь долуш долу пачхьалкхалла? لعل هذه المعاني والمناظر, боху цо, مرت بخاطر وخيال فرعون للحظات. Иза ша леш волчу иза хенан чохь, иза минуташкахь, и ша дерриге хӀума дуьхьал хӀоьттина хила тарло-кх цуьнан, боху. وهو يصارع الموت, и валарна ца вала гӀерташ, цуьнца къийсалуш волуш иза. فزالت الغشاوة عن عينه، غشاوة عن عينه. И бӀаьргаш дуьхьал йолуш йолу пардо дӀаяьлла цуьнан хӀинца. ХӀинца ша дерриге ша ган ма-деззара гуш ду цуьнан. تلك الغشاوة التي نتجت عن فرعنته وحكمه وسلطانه. И غشاوة, и бӀаьргаш дуьхьал пардо мичара яьллера цуьнан? И цуьнгахь долуш долу и зулам бахьана долуш, эр ду-кх вай. فلما زال ذلك عنه عرف نفسه على ضعفها وعجزها. И шегара и хӀума дӀа ма-даьллина, ша гӀийла хилар, ша ницкъ боцуш хилар хаа хиира цуьнан, цуьнан кӀере хилар и боху. Цундела боху цо: قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. И бану Исраилаш иман диллина уьш теш волу, и Дела воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, и Дела воцург кхин Дела воций, ша тоьшалла ма до, боху цо. ولذلك لقد شاهد الآية الربانية التي قدمها الله لبني إسرائيل تكريما لهم. Иза АллахӀ Дала иза бану Исраилшна Муса-пайхамарций болуш болу, Ӏалайхиссалам, царна и некъ баста а бестина, и хӀорд бекъа а баьӀна, и некъ бакъ а бина, иза бекъа тӀехула, иза тӀеда болуш долу хӀорд чухула уьш дехьа бахар гина цуьнан, боху. Иза меттехь АллахӀ Делан ницкъ гина цуьнан, боху. الدالة على تفرده, и цхьаъ шен массо а хӀума кхоьллинарг, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и цхьаъ бен вацар, и цунна тӀекхиа и хӀинца, боху. وعرف فضل بني إسرائيل في إيمانهم بالله, и АллахӀ Делаца ийман диллар бахьана долуш бану Исраилш шайл гӀоле хилар тӀекхиа и хӀинца, боху. И ийман бахьана долуш и бану Исраилш АллахӀ Дала кӀелхьара баьхна, ولذلك أعلن إيمانه بالله, цундела ийман диллина цо, боху. وأنا من المسلمين, аьлла цо, ша бусалба нахах ву аьлла. إعلان آخر عن تخليه عن فرعنته وتكبره واستعلائه وعودته إلى التواضع. ХӀинццалц шегахь йолуш йолу и кураллий, ша массара а лекха хетаррий, и ша дерриге дӀа а даьлла, мелла эсала волуш, скромный хилла, хӀинца дӀахӀоьттина иза. Делахь а, цуьнга делла долу жоп муха ду? الآن, боху. وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. ХӀинццалц шена Ӏеса хилла, оцу латта тӀехь гӀо мел дерг даржош, и эхь леладерг лела а деш, хӀинца иймане веана хьо, боху. ХӀинца ву хьо ийман дилла гӀерташ. ХӀара цуьнга малайкаша аьлла аьлла дуьйцу муфассирунаша. ХӀокхо боху иза. Иза цуьнан кхин тӀе дог догӀош аьлла ду иза. Иза волуш волу хьола тӀе дог доьхна ву иза, иза доьхна долчу дага тӀе кхин тӀе дог догӀош аьлла ду иза цуьнга. Сухрия аьлла, سخرية له аьлла иза. Сухрия бохург-м цхьа издеваться дар ду, делахь хӀара цуьнан дог догӀош аьллача, иштта маьӀна даьккхича нийса хир ду вай. كلمة الآن من همزة الاستفهام. الآن боху хаттар ду, истифхам ду иза. والآن أصلها, الآن бохучун الآن аьлла, асл ю цуьнан, корень. Истифхам инкари олу цунах, цо инкарло еш дина долу хаттар ду иза. Къуръан тӀехь вай ма-аллара, хаттар, АллахӀ Делера деана долуш долу хаттар, цхьа кхечу маьӀне дехьадала дезаш ду, хӀунда аьлча хаттар хӀун ду? ХӀума хаа лууш хоьтту, АллахӀ Дела массо а ма хууш ву. والمد في الكلمة يسميه علماء الترتيل مدا لازما كلميا مخففا. Нахьву хууш долу берашна хуур ду и хӀун мад ду. ялх хьарк барамехь оза дезаш долу мад ду-кх цигахь, ал-ана аьлла. Мад лазим калими мухаффаф долуш. И хӀунда ду и боху меттехь иза? И цуьнгахь долуш долу хӀума гуттар а чӀогӀа инкарло еш. Вай Ӏарби маттахь йолуш долу цхьа бехкам бу, «Зиядатул мабна тадуллу Ӏала зиядатил маӀна», аьлла. Иза ши корень, бух буй, иза корень слова. Цу тӀе мел кхета, керла элп тӀе мел кхета, я озадар тӀе мел кхета, маьӀна сов долу цуьнан аьлла. Иштта цуьнан йолуш инкарло сов ярарий, цуьнан гуттар а чӀогӀа бехк билларий, таъниб аьлча, и бехк бехкар ду иза хӀокхахь. Дог дохош. И бухе ваханчул тӀаьхьа хӀун хилла цуьнан? «جثة فرعون على الشاطئ آية», боху цо. И ФирӀавни дакъа, иза хи бухалахь а ца дуьтуш, иза хӀорда йисте, бериг тӀе, АллахӀ Дала и хьал даккхарра, шен дегӀа царна и АллахӀ Дала веллий волуш, и делахь цуьнан дегӀ АллахӀ Дала лардарра аят ду вайн боху. Вайна билгало ю иза, вай Дела цхьаъ хилар тӀе нисдеш хӀума ду иза боху. «ننجيك ببدنك», алар. «فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون», аьлла. «فاليوم ننجيك», тахана оха хьо кӀелхьарвоккхур ву хьуна, боху цо, «ببدنك», хьайн дегӀаца царна. «لتكون لمن خلفك آية», хьуна тӀаьхьа богӀуш болчарна хьох аят хилийтархьама, билгало хилийтархьама. «وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون». Делахь дуккха а нах, и АллахӀ Дала и билгало шайна гайтинчехьа, дуккха а нах АллахӀ Дала гойтуш долуш долу аяташна гӀопаллан бу уьш боху. Терго ца йо цара, само ца йо цара. АллахӀ Дала бохург дицдина цара. «ومعناها», аят маьӀна дуьйцу, «أنك ستموت الآن», хӀинца хьо лийр ву хьуна боху цо. Я лийр, «تموت كافرا عاصيا مفسدا». Кафир волуш, Ӏеси волуш, муфсид волуш лийр ву хьо. Ахьа мел чӀогӀа ийман дуьллу ахь бахахь, хӀинца ахь ийман диллар тӀехь ду. «وبعدما تموت لن تستقر في قعر البحر». Хьо веллачул тӀаьхьа хӀорда бухахь вуьсур вац хьуна хьо. «ولن تكون طعاما للأسماك». ЧӀерашна яа ма хила дӀа а вер вац хьуна хьо боху. «وإنما سننجيك ببدنك». Хьан дегӀ оха арадоккхур ду хьуна иза хӀорда чуьра. «ونأمر أمواج البحر أن تلقيك على شاطئ البحر». Иза хӀорде амар дина, АллахӀ Дала и хӀорда бухалара и араваккхар ду. «وهكذا انتهت حياة فرعون المستبد الطاغي المتأله». Иштта иза ФирӀавни дахар чекхдолу хӀокхахь. «وبعد خروج روحه من بدنه وتحويله إلى جثة هامدة», цуьнан са ара а даьлла, цуьнан и дакъа хиллачул тӀаьхьа, «أنجاه الله ببدنه», АллахӀ Дала и дегӀ хӀорда йисте арадаьккхина цуьнан. «وكان إنجاء بدن فرعون بعد موته آية من آيات الله», боху. АллахӀ Делера аят дара иза, билгало яра иза. «فالله أمر ماء البحر», иза вай дийцинарг ду. Нагахь повторять ца до хӀокхо. «ونعلم أن الإنسان عندما يموت غرقا تتغير ملامح جسمه ومعالم وجهه». Обычно адам хи бухе делча хийцало иза, деста иза, сенло иза. «حيث ينتفخ بطنه ووجهه», боху цо, «يمر القوم بفرعون وهو على هذه الصورة البشعة القبيحة». Иза ирчу суьртехь волуш, иза бухе ваханчул тӀаьхьа велла хилча, иза ирчу суьртехь волуш, цуьнан къам бухахь биснарш бу цуьнан тӀехӀиттина. «فيقول قائلهم», царах олучо олу боху цо: «هل هذا إله؟» ХӀара ву и Дела аьлла. Шайн хӀинццалц Дела ву бохуш волу Дела хӀара ву иза. «وهو بهذه الصورة», хӀокху суртехь волуш волу. «هل هكذا تكون نهاية الإله؟» Царна гергахь, илах аьлча, Дела аьлча, чаккхе хила еза, цуьнан Дела чаккхе ян ма яций. Иза Дела чаккхе иштта хила яра ткъа боху цара. Чаккхе хила ю аьлла кхеташ бу-кх уьш шайн дагахь. إنها لا تليق بال, адамиций, адам долу адамиций догӀуш хӀума дац хӀара-м аьлла хеташ бу уьш хӀинца тӀаьхьавоьдуш цунна. ولذلك جعل الله نجاة بدنه آية لمن خلفه من قومه. Иштта цуьнан къоман аят ду иза уггар хьалха. Уггар хьалха аят хьенан ду и, билгало хьанна ю иза? И Дела ву бохуш цунна Ӏибадат деш хир болчу болу нахана ю иза билгало, и Дела ца хилар. جعل الله جثته آية لقومه، وهذه الآية لهم في عدة جوانب. Иза аяти масийтта агӀо ю-кх вай боху, иза аят ду бохучигахь. Хьалхарниг: آية على أنه ليس ربا ولا إلها. Аят ду вайна и Дела ца хилар. كما ادعى وزعم, цо ша ву бахарх вац иза. فلو كان إلها لما مات, Дела валахьара лийр ма вацара и боху. وعلى هذه الصورة البشعة, леш хилчий, иштта суртехь хир вацара и боху. آية, шолгӀаниг хӀун ду? آية على أنه لا إله إلا الله. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела ца хилар аят ду вайна цигахь боху. فالله وحده هو الإله الواحد، وكل من ادعى الألوهية فهو كاذب مفتر. Ша Дела ву бохуш милла валахь а, АллахӀ Далла тӀе харцо а кхуллуш, казиб ву хьуна иза боху цо. КхоалгӀа агӀо хӀун ю хӀокхунна, аятун ду вайна цигахь боху, билгало ю вайна, على قوة الله وقدرته. Ай, АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочу. وأخذه وبطشه وانتقامه سبحانه حيث أوقع عذابه بفرعون. АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочу ву иза. Шена Ӏеса верг Ӏад вуьтур волуш вац, и цуьнан бекхам ца беш, ФирӀавнан цо Ӏазап дарх терра, и цо дӀалацарх терра, وهو آية على عجز فرعون وضعفه, аят ду вайна иза, и ФирӀавн гӀийла хилар, и ФирӀавн сийсаз хиларри, ФирӀавнан ницкъ ца хиларри цхьа хӀуманна. ДоьалгӀа: آية على صدق نبوة موسى عليه السلام, Муса пайхамар ша бохуш долу хӀума тӀехь бакъ хилар аят ду вайна боху. Цул совнаха: وعلى فضل بني إسرائيل المؤمنين. Муса пайхамар, цуьнца ийман диллина болуш болу цуьнан къам, и гӀоли хиларри, حيث أنجاهم الله, АллахӀ Дала уьш кӀелхьарбаьхна, وأيدهم بالآيات وأهلك أعداءهم وقضى على فرعون. АллахӀ Дала кӀелхьарбаьхна уьш, дуккха аяташ гайтина царна, цуьнан мостагӀа ФирӀавн, цуьнан тӀехь хӀиттинарш АллахӀ Дала хӀаллакбина. ХӀинца تحنيط جثة فرعون ودفنها боху. Цул тӀаьхьа кхидӀа аяташ ду вайн билгал. ТахьнитӀ бохург бальзамирование ю, цунах олу иза. Нохчийн маттахь цуьнан муха ду ца хаьа суна. До мумияш ю цара кечъеш йолу, бальзамировать деш, и бохург ду иза. ماذا حصل لفرعون بعد غرقه وإلقاء جثته على الشاطئ боху. И хӀун хилла цуьнан? Иза АллахӀ Дала иза хӀорда болар хьала а ваьккхина, иза хӀорда йисте кхоьссича хӀун хилла цуьнан аьлча, أخذ قومه جثته, цуьнан дакъа хьа а эцна цуьнан къомо, وحنطوها ووضعوها في مدافن الأسرة الفرعونية. Иза ФирӀавнан семья, ерриге фарахьинаш дӀабоьхкина болуш метте, бальзамировать вина царна юкъа вирна цара иза. Кхин болуш болу церан фарахьинаш юххе. وكان المصريون في العهد الفرعوني يتقنون فن التحنيط боху. Цу хенан чохь и мисриюнаш, египтянаш, и тахьнитӀ, и бальзамирование бохуш долу и Ӏилма говза бара уьш цу хӀуманна боху. والتحنيط عند قدماء المصريين هو حفظ هيكل جسم الميت. ТахьнитӀ царна гергахь, и тахьнитӀ, и бальзамирование бохург, иза и дакъа лардархьама ду-кх церан иза. Иза цаьргахь йолуш йолу говзалло яра, и говзалла иза ФирӀавна тӀехь йина цара, кхочийна цара. ХӀокхо вайна Морис Букай бохуш, цхьа французский ву моьттуш ву со иза, востоковед хилла. И ФирӀавнан и джусса юй цуьнан, и истори хезна, и изучить йинчул тӀаьхьа иман диллина цо, бусулба дине веана ву иза. ХӀинца и дийна ву ца велла моьттуш ву со иза. Цуьнан жайна а ду язйина. И Къуръан царна важа жайнаш сравнивать деш, цул тӀаьхьа дуккха бусулба дин пайденна дукха болх бина стаг ву-кх иза. ХӀокхо и ФирӀавна истори юьйцу вайна, цхьа эззиг делахь историн цоккха вайна главный яц, муьлха хилла иза, муьлхачу шарахь хилла иза. ТӀаккха Рамсес ас-Сани аьлла, Рамзес вуй, второй. Иза вай Муса-пайхамаре волуш волу ФирӀавни да хилла, и цуьнан ФирӀавнул Хуруж аьлла, и Муса-пайхамар тӀаьхьаваьлла волуш волу и ФирӀавна, цул тӀаьхьавеана ву аьлла, билгалдоккху хӀокхо вайна иза, если истори хьаьвсича. Амма кхидӀа долуш долу хӀума вайна кхин башха коьрта доцу дера, иза пропустить дийр ду вай. Делахь вай коьрта дерг хӀун ду хӀокхахь? توسيع مفهوم إنجاء بدن فرعون ду-кх. И АллахӀ Дала Муса ачий ФирӀавни и дегӀ лардарра, цуьнах болуш болу кхетам кхий вай шорбича, боху цо. وبهذا, боху цо, نعمم مفهوم الإنجاء ببدنه ومفهوم الآية: وننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية аьлла ду-кх цигахь. И ая бохуш долу хӀума мелла жиммала олхазар кхетам бала гӀерташ вара вайн хӀинца. ننجيك ببدنك аьлча, أي فلم نتركه يغوص في قعر البحر. Иза оха хьо кӀелхьара воккхур ву хьуна хьайн дегӀаца аьлча, хӀорда бухахь вуьтур вац хьо, боху цо. وننجيك ببدنك аьлча, حيث ألهمنا قومك تحنيطه وإزالة ما يسرع إليه الفناء منه. Иза цуьнан къомана АллахӀ Дала дагатеснарг хӀун ду? Иза и бальзамировать вина, и ларвар. وننجيك ببدنك аьлча, حيث أبقيناه محفوظا آلاف السنين, масийтта эзаршкахь, шаршкахьа, до 19 века, 19 век, конец 19 века, гучудаьлла ду-кх цуьнан, гучуваьлла ву-кх иза, карийна ву-кх иза. И хан, и цу хенан чохь иза ларвар. لم تصله عوامل الفناء والذوبان والتلاشي. Кхин вон ца хуьлуш, кхин гал ца волуш. وننجيك ببدنك аьлча, حيث ألهمنا علماء الآثار اكتشاف بدنك. Цул тӀаьхьа и геологаш, археологаш болуш болу Ӏелам нахана хьуна тӀе уьш нисбар. وبهذا المفهوم الواسع للإنجاء يكون قوله لمن خلفك عاما أيضا. لمن خلفك, хьуна тӀаьхьа богӀуш болчарна, тӀаккха и иштта вай кхетам хӀокху аятан, ننجيك ببدنك аьлла, иштта кхетам вай боккхуш хилча, لمن خلفك бохучунна жима алсам кхетам болу. Цул тӀаьхьа вогӀуш ву цуьнан къам, и волчу хенан чохь хиллачарна ду и аят. Тахана вайна ду и аят, вайна къематде даллалц нахана хир долуш ду и аят, боху цо. أي لمن خلفك قومك معاصروك الذين كانوا يؤلهونك, хьоьца хьан хенан чохь бех болуш болу хьан къомана хьо дер ву бохуш хилла болла. عندما يشاهدون بدنك, хьан дегӀ гинчул тӀаьхьа. لمن خلفك, хьоьна, لمن خلفك аьлча, бану Исраилаш бу уьш, Муса-пайхамаран къам ду иза, жуьгти, и цу хенан чохь хилла болла, الذين شاهدوا مصرعك, хьуна хилла дерг гина болла. فزادوا شكرا لله, АллахӀ Дала шаьш кӀелхьардаьхча, АллахӀ Дала шукр дарехь совбевлла болла. ولمن خلفك аьлча, الناس القادمون بعد آلاف السنين бу уьш. Цул эзаршкахь шо даьлча тӀаьхьа богӀур болуш болу нахана. وهذا يقودنا إلى ملاحظة المجال العريض الواسع للآية الناتجة عن ذلك لمن خلفك آية бохуш дерг, ай чулацам алсам болуш аят хилар гой вайна боху цигахь. إن جثته آية لعابديه من قومه على أنه ليس إلها. Аят ду иза, цуьнан Ӏибадат деш хилла болуш болу къомана и Дела ца хилар. Бану Исраилшна АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар. Муъмин нахана АллахӀ Дала гӀо дийриг хилар. وهي آية للناس عندما تكتشف في القرن العشرين بعد آلاف السنين من موته, иштта масийтта шара даьллачул тӀаьхьа богӀуш болу нахана. جوانب كون ذلك آية، ونعتقد, боху цо, أن اكتشاف جثة فرعون عام 1898 годехь хилла иза тӀаккха. 1898 годехь бахара, и цуьнан джусса, цуьнан и труп карьер, и цуьнан и муми ю, и хӀу ю иза. ТӀаккха آية على قوة الله وقدرته وعظمته. АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш сийлахь хиларрий, الذي أهلك فرعون, и ФирӀавн хӀаллаквина волла. آية على معية الله للمؤمنين, муъмин нахаца АллахӀ Дела гӀо деш и хиларрий, وإنقاذه لهم. آية على انتقام الله من الطغاة المستبدين وإهلاكهم, хӀокху латта тӀехь вониг мел даржош болуш болуш волу нахана, ФирӀавн валахь, и саннаг кхинаг валахь, АллахӀ Дала бекхам бийр хиларрий, وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون, аьлла Дала, делахь дуккха а нах иза аятан гӀопал бу уьш. آية على صدق نبوة محمد. Мухьаммад пайхамар бакъ хиларна ду хӀара аят, боху цо. ХӀунда, فالله هو الذي أخبره بتفاصيل غرق فرعون. И ФирӀавнан хилларг, и дегӀ АллахӀ Дала, и хӀорда тӀе хьала а кхоьссина, хӀорда бовлар хьала а даьккхина лардина хиларра, и ша дерриге Мухьаммад пайхамарна, Ӏалайхиссалам, и хаам белларг мила ву? АллахӀ Дела ву иза. ПхоьалгӀа: آية على أن القرآن كلام الله. ХӀара Къуръан АллахӀ Делан дош хилар аят ду иза, боху. وليس كلام أي بشر, нехан дош доцуш. وعلى صحة وصدق الأخبار التاريخية التي أوردها وذكرها. Аллахьах إعجاز تاريخي, историческое чудо олу кхунах Къуръан, Коран. Иза керла Ӏилма ду иза. До хьалхара, до йолуш йолу къурунашкахьа чудо Корана аьлла, иӀджазул Къуръан яздечу хенахь, иӀджаз баяни бен яздина яц. БалагӀатехь йолуш йолу, цуьнан красноречие йолуш йолу чудо юй, цуьнан мотт говза хилар. Цул тӀаьхьа еана ю иза иӀджаз Ӏилми, иӀджаз тарихи, и санна йолуш йолу иӀджаз. ИӀджаз Ӏилми аьлча, вайн тахана керла хьан гучудовлуш долу хӀумаш, иза Къуръан тӀехь яздина хиларий, тарихи, исторический факташ иза Къуръан тӀехь йийцина хиларий. فقد ذكر القرآن أن الله قد أنجى جثة فرعون. И АллахӀ Дала и истори вайна йийцина Къуръан тӀехь, иза тахана керста наха иштта хилла-кх аьлла юьйцуш ю иза. إن العلم والتاريخ ليقدمان شهادات مستمرة على صدق وصحة ما ورد في القرآن. Иза вайна бохург ду-кх иза. تعقيب القرآن على هلاك فرعون وجنوده аьлча, иза вайна И таӀкъиб, иза аят ца доьшу вай. نتيجة متابعة فرعون. Результат. ФирӀавнан тӀаьхьабаьллачеран результат. هذه هي نتيجة متابعة فرعون وطاعته والاستجابة لدعوته. ФирӀавно ша Дела ву аьлла, шен Ӏибадат де аьлча, цунна муьтӀахь хила болуш болчу нехан хилла йолуш йолу чаккхе. ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد, аьлла ФирӀавно. ووقف أمامه الرجل المؤمن من آله, цуьнан хьалха дӀа а хӀоьттина, муъмин стага боху, цига муъмин стаг варий вай вийцина волу, иман диллина волу. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. ХӀай нах, иймане дуьйла, ша нийса некъ гойтур бу шуна, шена тӀаьхьадаза аьлла. ФирӀавно ша бен шуна нийса некъ гойтур бац шуна шена тӀаьхьадаза аьлла. واعتبر دعوة فرعون دعوة إلى النار. АллахӀ Дала иза ФирӀавно кхойкхуш дерг жоьжахате кхайкхар лерра: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة, хӀунда аьлча муъмино боху: хӀай сан къам, ма тамашийна хӀума ду шуьца дерг, боху цо. Шу кӀелхьардаха гӀерташ, шу жоьжахате ца дахийта гӀерташ, шу ялсамане яккхийта гӀерташ, шу цига кхойкхуш ву ша, وتدعونني إلى النار, шу шега жоьжахате кхойкхуш ду-кх. ФирӀавн жоьжахате кхойкхуш ву, иштта ФирӀавн тӀаьхьабеза жоьжахате кхойкхуш бу. فأصروا على متابعة فرعون وطاعته. ФирӀавн тӀаьхьа бозуш, юха ца бовлуш, иза ФирӀавно бохург деш севцара уьш боху. وهذه هي النهاية, делахь чаккхе хӀун ю? الهلاك والموت واللعنة. ХӀаллакьхиларрий, баларрий, АллахӀ Делера къинхетаме гена бовларрий. ФирӀавнана а ду, иштта цуьнан къамана а ду, Ӏазап ду царна жоьжахатехь. وقد عرضت لنا آيات سورة غافر بعض ما سيكون بين فرعون الإمام الرائد وملئه من جهة، وبين أتباعه المستضعفين من جهة أخرى. Иштта сурат ГӀафир чохь ФирӀавна, цуьнан къоманна жоьжахати тӀехь хир долуш долу къамел дуьйцу вайна оцу аяташкахь боху. ХӀинца вай цуьнан маьӀна даьккхича: «هذه هي عاقبة فرعون وقيادته وإمامته في الدنيا وفي الآخرة عاقبة سوء له ولقومه الذين تابعوه، وهي نفسها عاقبة كل طاغية مستبد ظالم». ХӀинца и мустабид ву иза, ша Дела ву бохуш, массо а охьатаӀийна хӀаллакбеш. Залим ву иза, зуламе ву иза. АллахӀ Дала и чаккхе хилийтина цуьнан, и санна волуш волу массарна иза чаккхе хилар ю, хир ю шуна боху цо. Цундела АллахӀ Дала: «وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون», аьлла. Делахь дуккха нах оцу аяташна гӀопал бу-кх уьш. ХӀора стаг, Делах тешаш волуш волу стаг ву, ойла еш хӀума ду иза боху цо вайга. والله تعالى أعلم. Меттехь тоуьйтур ду вай. المرحلة الرابعة хӀун ю аьлча, хӀинца Муса-пайхамар шен къомаца виса везаш ву-кх. ХӀинца ФирӀавно хьийзийнера Муса-пайхамар, хӀинца шен къомо хьийзо везаш ву иза. Иза юха толур ду вай, иншааллахӀ.